Mantap. Hai, Abas Suryan di sini dan kali ini gue baru aja kedatangan sih, gue beli. Jadi gue baru aja beli kudu Arcadia. Tuh, kudu ini merek Indo. Dari mana ya? Dari Serdang, Medan apa kalau salah. Baru beli ini. Kita buka aja ya. Boxnya bagus ya, tapi it's not my main concern. Dan boom, nggak ada karena udah gua unboxing ya. So di dalamnya kita dapat keyboardnya, terus dapat dua switch pengganti keycap opener dan switch opener atau puller ya, same lah. Terus ada what is it called, user manual dan garansi. User manual ada macam-macam ya, pokoknya gitu aja. Terus nah ini penampakannya. Jadi kudu Beast Pro ini bukan Beast Pro sih, gue salah ngomong ya tadi. Namanya kudu Arcadia, itu layoutnya 68%, ada 8 key. Sini ada apa sih, RAW-nya. Ini harganya 700.000. Kalau lu beli pas PO dapat diskon 5%. Gue pilih warna putih, ada dua warna, putih sama hitam. Terus juga ada dua pilihan switch, yang mana ada brown dan blue kalau nggak salah. Lu bisa cek aja di Tokopedia-nya langsung. Terus ini wireless dan wired. Ini gue lagi pakai mode wired. Kalau wireless tuh wireless Bluetooth 5.0. Tadi udah gue coba, bagus juga. Kabelnya braided gitu, putih juga. Koneksinya Type C. Gue bilang sih bisa diganti sama yang lu beli di tempat lain lah pokoknya. Terus swappable 3 pin, bisa lu ganti juga switchnya sama 3 pin lainnya yang sama-sama 3 pin. Bahannya menurut gue belum pernah beli mecha lainnya sih. Bagi gue ini kan dulu gue pakai ini nih, Logitech. Ini bagi gue terlalu slippery dan layoutnya gue nggak suka banget sih. Jadi bagi gue ini better ya. Nggak bisa gue bandingin juga sih, soalnya harganya beda jauh kan. Dan bahannya bagus, kuat, nggak pink gitu. Terus oh ya, ini juga ada app-nya, ntar gue tunjukin lagi. Di sini nih ada notif, bentar ya kita pindah. Nah, di sini ada notif, ini buat caps lock. Jadi kalau lu pencet caps locknya dia nyala, mati. Yang kedua ini notif apa, kalau ngecas warna merah, kalau udah full nih mati kayak gini. Ini udah full. Terus buat ganti warnanya lu pencet FN dan del atau insert tuh. Jadi ini harus lu hafalin sih, atau bisa lu setting juga dari appnya tuh. Untuk ganti warna mana ya, ganti warna lu pencet FN dan tombol kanan. Ntar tuh terus banyak lah tombol micro key-nya yang bisa lu pencet buat ngatur kayak kecepatan dia gesernya, terus warnanya apa aja. Dan di app-nya bisa lu edit. Tadi app-nya udah gue edit, jadi kan gue jarang pakai patch up, patch down. Ini gue ganti buat jadi tombol multimedia, yaitu volume. Jadi kalau gue buat pencet patch up tuh, jadi kalau patch down gue jadi volume down. Nah, jadi ini app-nya, gue malah screen record. Nah, ini app-nya kita bisa buat beberapa profil. Lalu udah customize nih kayak gini. Gue udah customize button page up dan page down-nya jadi volume multimedia aja tuh, volume up dan volume down. Lalu di sini ada lighting, bisa ngatur tuh kan, geraknya bisa ke kanan bisa ke kiri. Terus ada speed geraknya, brightness-nya,
ada gaming mode juga buat disable Windows key. Aduh ini nggak fokus, gue males. Nah, terus ada makro juga, lu bisa setting makro di sini buat lu yang buat apa ya, gue makro buat main PB doang sih, jadi gitu bisa lu setting. Bagus lah gue, bagus, percaya sama gue. Nah sekarang gue mau tes sound typing testnya ya. Jadi ini gue pakai Lavalier mic, gue taruh sini. Ini pertama kali gue nge-review unboxing dan keyboard, jadi sorry kalau banyak kurangnya. Ini ulernya, terus ini dua switchnya, suara switchnya doang. Dan ini gua typing test ya. Bisa orang gini nih, nggak tahu buat apaan. Duh, gue lupa lagi. Dan kalau pencet FN terus insert, ini ganti modenya, ganti lightingnya, FNDL juga. Feel typingnya menurut gua enak-enak aja sih. Ada licin karena ABS tapi nggak licin-licin amat, nggak selicin komputer lama gua. Terus layout gua belum biasa, jadi biasa gua raw ada di sini, ini rada kesini kejauhan. Buildnya juga mantap. Skopor gue suka sih dengan ini, belum ada masalah. Yang gue temukan di sini, string is good. Oke, jadi lanjut ke alasan gue beli. Kenapa gue beli ini? Karena alasan utama gue beli ini ya harga. Harganya murah bos, murah di kelasnya sih gue bilang. Udah Gateron switch, terus hot swapable, apalagi ya, hot swapable, terus ininya ABS double shot ya, walaupun belum PBT, cuma ya udah bagus sih, udah cukup sih bagi gua. Cuma paling pengen gua ganti biar warnanya nggak putih doang, kan gua beli ini yang putih doang biar warnanya rada keren gitu dah. Selain harga, karena layoutnya, jadi kan tadinya gua mau beli N Pro, cuma itu nggak ada arrow key-nya. Terus tadi mau beli Vortex series 64 tuh, tapi barangnya gaib. Terus harga juga di atas ini sih, cuma dia menang PBT doang kalau nggak salah. Jadi terus pas lagi gue nunggu sambil nunggu wangsit gitu kan, tiba-tiba di Instagramnya Kudu muncul open pre-order Arcadia 68%. Wah fix banget, ini yang gue cari. Walaupun gue nyarinya sebenarnya 60%, cuma kalau ini ya masih bisa gue tolerir lah. Terus harganya juga bagi gue ini harga paling mantep sih buat lu yang mau nyari 60%-an. Dan ada arrow button. Oh, satu lagi alasan gue beli ini karena wireless, ada Bluetooth 5.0 nya. Gue kan mau biar simple gitu, mau nggak ada kabel, jadi biar setup lu lebih mantep. Ya pakai wireless bro. Ya walaupun kalau buat gaming gue saranin ya tetap dicolok sih biar ada delay sama sekali. Jadi gitu aja, kurang lebih ya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, Ian Absurdian di sini ya.